hoy estamos en la cascada de Sorrosi y mirad qué bonita es, por favor. ¡Wow! Bueno amigos, hoy venimos a las cuevas de Zugarramurdi. ¡Ay, para los enanitos! ¡Qué chulo! Mira, mi nueva casa. Mira, estas chicas van a tirar las hojas. ¡Uy! ¡Yuhu! En el puente te llevará. Vete. ¡Ulala! Bienvenidos a mi humilde morada. Y esta es la parte de la cueva, pero vista desde arriba. Y ahora... Mira qué chula. He traído otra sudadera. ¡Es todo, amigos!